ceremonial distribution of Ayushman Bharat PMJAY card lapen Ayushman Assam MMJAY card keron pon. Team Hongkram pen bangkrethrok HSLC asatlang ke-undun atum aphan karcho pon. Ceremonial distribution of Ayushman Bharat PMJAY card lapen Ayushman Assam MMJAY card keron pon. Lasonsi kedamtang Aru achiklo niphai 27 arni District Administration Karbi Anglong atum pen chepatirpi ponsi Diphu rongsopi along kedo Circuit House Conference along PMJAY lapen MMJAY a-card keron pon. Labangso keso kachelang a-card keron pon ajaimek along Diphu LAC MLA Bidya Sing Engleng lapen DC Smriti Madhumita Bhagawati alanglitum chetongdunsi kedukdet arat atum keso kachelang a-card ron pon iklo. Labangso a-card lake madu bangphu bangphi atum keso kachelang idam sitame ningkan isi along lakh pho tangka an chelang pon iklongji pusi labangso ajaimek along sita than pachini pon. Lapen MLA Bidya Sing Engleng kaningje pon ateng ke labangso a-card pini keron pon Lumbajong apharman aphan pak 1000 an beneficiary atum aphan ron ponlo lapen anparta kelonglelang mate kavelang abangphu bangphi atum sitame Joint Director along humri damlote akejoi pen selam pi ponpo pusi pachini pon. Lapen kadokave arat aphan anta labangso keso kachelang a-card abangke kaselam etji aphansi pachini ponlo. Lapen kelongtang atum sitame kelongle alang abangphu bangphi atum aphan chethan seroi non pusi DC Smriti Madhumita Bhagawati ahin pen ningje pon. Circular হাউচত আমাৰ DC বাইদেউ অৰ্গেনাইজ কৰিছে, বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডটো দুখীয়া মানুহক ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিব লাগে। এই আয়ুষ্মান কাৰ্ড যিসকলে পাব, ই বছৰেকত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্ট পাব। এজন বুলি নহয়, ফেমিলিয়ে, এটা ফেমিলি 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পাব। আৰু এই বছৰ যদি শেষ হয়, অহা বছৰ এই একে 5 লাখ টকা পাব। গতিকে ডিটেইলটো আমাৰ মানে কিয় ট্ৰিটমেণ্ট কিয় কি আছে, সেইটো ব্যৱস্থা মতে পাব। আৰু ক'ত ক'ত এই আয়ুষ্মান কাৰ্ড ইউজ কৰিব পাৰিব, এইটো আমাৰ জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ হেল্থত আছে। আমাৰ ইয়াত ডিফু medical college, Catholic hospital, Manja, বকলীয়া, এই হাওৰাঘাট, এইবিলাক মানে কি কয়, দিয়া আছে। আজি প্ৰায় 1000 মানুহক কাৰ্ড দিয়া হ'ব। আৰু ষ্টেপ বাই ষ্টেপ যিসকলে ৰেচন কাৰ্ড আছে, সেই ৰেচন কাৰ্ড থকাবিলাক কাৰ্ড যদি আজি পোৱা নাই, জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ ওচৰত যাব লাগে, তেওঁলোকে কাৰ্ডটো বনাই দিছে। আৰু সেইকাৰণে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ দুইটা সংযুক্তত এতিয়া আগতে হৈছে অটল অমৃত অভিযান 2 লাখ আছিলে, সেইটো এতিয়া 5 লাখ হ'ব। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ যিটো কাৰ্ড পাব, সেইটো 5 লাখ, 5 লাখ হ'ব, 2 লাখ। ছাৰ, আৰু আগতীয়াকৈ বনাই লোৱাকেইটা সিহঁতৰ কি কেঞ্চেল হৈ যাব নে? নহয়। নাই, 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 কেঞ্চেল নহয়। কনভাৰ্ট হৈ যাব। কনভাৰ্ট হৈ যাব। Hala chepaklang dam nangpo non. La joint director chepaklang non. Ako nangtum ta than non. আপোনালোকেও বুজাব। News Desk Report, Public TV Karbi Anglong. Nijang Karbi Anglong Rongkhang constituency keparlo Hongkram arongsopi along non hetjong HSLC asatlang kachepo-undun bangkrethrok aphan kedamtang Aru niphai 25 Theman arni Hongkram pathu aklam along Team Hongkram pen karcho ajaimek kedengpon. Labangso karcho ajaimek along alohi sarpo aman pen kachetongdun SGB akehai Longki Teron, Borsing Teron, Bidasing Terang, Rubising Senar, Borbi Ronghang, Prandeep Senar, Sarphukon Rongphar lapen Jirsong Timung atum chetongdunsi labangso bangkrethrok aphan karcho amei along ingsamjin pen pachunpon. Labangso karchopon along Karbi Longri Abirta apherangke Longki Rongpi Hongkram Sport Club lapen Hongkram arong arat chelangpet pen Team Hongkram pu amen irsi archopon. Lapu anat karchopon Team Hongkram pen angbong Borsing Teron ahin pen nangkethandun ke lapuson Hongkram arong arat aphan bangkrethrok satlang ke-undun ke Hongkram arong arat aphan nongme kevanpi lo. Lasi mo ephrang kevangji lang sitame lapuson archopon ajaimek dengpon thuverji lang puta pherangke athengno klardak pen nangthandun. To, nelitum dak Hongkram team pen non matric exam ke-undun abang atum aphan. Lasi nelitum ahin pen ajat le pimo edet pusitame alangtum aphan muffler lapen kolom isi pen archup si nelitum alangtum aphan arnam me hang. Tum nonsi paphrang la. Non nelitum non ephrang, non higher secondary exam latum dak dolang. Alangtum aphan ansose si nelitum archup ponji. Lapen alangtum akesung along pusitame acherap dunji aphansi nelitum ahin abang kaita cheredi ba chethik dingsi dodunlo. Oh, nelitum non ephrang ta jongsi ladak ilitum, nelitum Hongkram a-osomar atum ba alanglitum jongsi nangporhi paka pune nelitum ke karchuji aphansi cheredi bomlo lapen itum budi sore alangtum aphan kethan ponji aphansi nelitum abang ke chethik bom. Nangtum ko-an ningthe pon dolo? Oh, karchu pon ke ning ingsamjinlo lapen pining Hongkram asapso mane kosonlo pupo, asapso an ke unchelo mane aphrang phrang pen compare amte mane pining ani 16 student ani undunlo, aphrang pen compare amte aphrang ke pa-an ta ave bon, neli ta pa-an notice dun rere he. Sita Hongkram a-team pen ta choningri iklo. Encourage nangpilo, encourage nangpilo mane pa-an sose ili chepa-undun nangji pu lasi kardom.